Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп есымзатәи адырраҭара «Академиа». Аҵыхәтәантәи аамҭазы атема хаданы иҟоу адунеи зегьы иалаҵәаз ачымазара ҿкы ауп. Иара аҿиашьа анаҩсгьы иахылҿиаауа макьаназы аҵыхәтәанынӡа еилкааӡам. Уи азы аҵарауааи аҳақьымцәеи ргәаанагарақәа еиқәымшәозаргьы, изларылшо ала ачымазара ҿкы аанкыларазы аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Акыр шықәсқәа раԥхьа иаԥҵаз ҳтәылеи уи анҭыҵи еицырдыруа Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу аԥышәаратә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аханатә хықәкыс иамаз еиуеиԥшым аҭҵаарақәа рымҩаԥгара ауп. Абраҟоуп раԥхьаӡа акәны ԥышәарак аҳасабала алаҵақәагьы ахьыҟаҵаз. Ирымоу алшарақәа рхы иархәаны аинститут аус ауеит. Абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Алиса Матуаԥҳа лажәақәа рыла, акоронавирус чымазара инадҳәаланы ҭҵаарақәак рымҩаԥгара рцәыуадаҩзаргьы, дара русура акыр иацхраауеит ачымазара аҿагыларазы иаԥҵоу оперативтә штаб. Цель научно-исследовательского института, безусловно, это сбор и обработка всего научного материала, который имеется сегодня в доступных нам источниках по COVID-19. И, безусловно, важно правильно интерпретировать полученные данные коллегами, у которых больше опыт, больше потоки пациентов. И правильно адаптировать все полученные данные извне для нас в условиях Абхазии. И вот в этом плане, безусловно, институт, его потенциал должен быть, и, как мне кажется, в помощь здравоохранению сегодня. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ицәырҵуан ачымазара хкқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иуԥылоит авирусқәагьы. Ауаатәыҩса урҭ рцәырҵра аилкааразы акыр аҭҵаарақәа мҩаԥыргахьеит. Изакәызеи авирус? Уи аларҵәара шԥамҩаԥысуеи? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟалҵоит аԥышәаратә патологиеи атерапиеи рыҭҵаарадырратә институт аҿы еиҿкаау Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аексперименталтә биологиеи амедицинеи ркафедра аиҳабы Лариса Аҳәԥҳа. Все вирусы, они достаточно многообразны и распространяются совершенно различным образом. Касательно SARS-CoV, вот этого возбудителя COVID-19, этот вирус, он пришёл из животного мира, существуют различные, да, версии его возникновения, но это вирус, который научился заражать человека. Изначально предполагалось два пути передачи. Чем меньше мы знаем, тем тяжелее нам с этим бороться. То есть до сегодняшнего дня существовал два известных пути. Это контактно-бытовой и, ну, контактно-бытовой — это прикосновение к поверхностям и, соответственно, к лицу. Всех нас предупреждали, что трогать лицо нельзя. Соответственно, второй путь — это воздушно-капельный путь. Это если человек кашляет или при разговоре капельки разлетаются. Тогда было непонятно, каким образом произошло такое широкое распространение, учитывая то, что пути передачи были известны и заражались в основном медики, что явилось очень серьёзной проблемой для борьбы с этим вирусом, то, что основной мишенью оказались медики. Выяснилось, что существует ещё два пути, о которых говорили вначале, но подтвердить их нельзя было никак, потому что диагностических систем не существовало для проверки этой версии. Это фекально-оральный путь, то есть это болезни грязных рук, и фекально-аэрозольный, это вытяжки в уборных и тому подобные всякие вещи, они привели к заражению, массовому заражению медиков в Италии, к примеру. То есть, когда не знаешь, каким образом в организм может что-то попасть, достаточно сложно с этим бороться. Плюс в верхних дыхательных путях вирус сохраняется более короткий период, и заразен человек более короткий период, чем он сохраняется в фекалиях. И то есть выделяет человек вирус более 5-6 недель зачастую. Но степень заразности этого вируса до сих пор не установлена в продолжительности там 5-6 недель. Может ли такой человек оказаться заразным, ещё до сих пор неизвестно. Ҳаамҭа ицәырнагаз атехнологиа ҿыцқәа ирылшаз рацәоуп. Уи иабзоурахазаргьы ҟалап уаанӡа азеилкаара уадаҩыз, иахьазы зыҭҵаара мариахаз. Убас шакәугьы, ауаҩытәыҩса иҿаԥхьа ицәырҵуеит азҵаарақәа рацәаны. Иаҳҳәап, иахьа адунеи зегь иалаҵәаз ачымазара ҿкы макьаназы аанкылареи ахәышәтәреи залыршамхеи? Ну, в первую очередь, я говорю, когда про геном, про расшифровку, только в 53-м году Уотсон и Крик расшифровали и, ну, в смысле, представили эту двухцепочечную модель ДНК. Это я говорю только потому, что 100 лет ещё не прошло, а люди умеют много чего делать с этими геномами, с генами работать, но они не могут зачастую расшифровать абсолютно и понимать, что означает определённая комбинация генетическая. То есть слишком мало времени прошло для того, чтобы мы вот так на «ты» были с молекулярной биологией. Это раз. Два, приоритеты, возможно, немножко изменились в мировом масштабе, потому что мы превращаемся в общество потребления, тем самым отходя от основных базовых наших столбов развития. Это образование и наука. Если мы отходим от образования и науки, мы получаем то, что мы получаем сегодня. Когда нам с нуля надо обучать людей мыть руки, объясняем, что такое вирус, мы объясняем, что вирус не бактерия, и он там не живёт какое-то длительное время на поверхностях и так далее. Вещи, которые, может быть, многие должны были знать в школе. Сегодня так получается, что узкоспециализированные вещи не знают некоторые узкие специалисты медицинского профиля. Им приходится заново этому обучаться. Мы отошли от основных наших столпов. Адунеи жәларбжьаратәи агәабзиарахьчаратә еиҿкаареи аҵарауааи аҳақьымцәеи ишьақәдырӷәӷәоит ари ачымазара ҳаԥсҭазаара акыр иаԥсахырц шалшо. Дара изларҳәо ала, егьырҭ ачымазара хкқәа реиԥш акоронавирусгьы маҷ-маҷ иԥсыҽхоит. Аха убри аан агәҽанызаара аҭахуп, оперативтә штаб абжьгарақәа ирықәныҟәалатәуп. Обычно говорят, либо мы должны все переболеть, либо должна быть вакцина, либо там, не знаю, что ещё может произойти. Но есть ещё одна версия, достаточно правдоподобная с точки зрения научного понимания тактики вирусов. Это вирус адаптируется к жизни с нами. Не только мы адаптируемся к нему своими, да, какими-то мерами предосторожности, но и он адаптируется. Почему чем позже мы с ним встретимся, тем лучше? Он теряет свою патогенность. Была вероятность, что он эту патогенность будет наращивать. Если бы мы с вами месяц назад говорили, я бы не могла говорить о том, что вирус потерял какую-то патогенность. Но сегодня мы понимаем, да, он вызывает те же эффекты, он вызывает те же поражения, но мы должны понимать, что то, что мы получаем по клинике, это отдалённое. То есть те, кто заразились сегодня, последствия будут ясны там через 2 недели, месяц. Мы видим последствия того заражения, которое было в самом начале. Вот эти вот побочные эффекты в отдалённом, это последствия того лечения, которое выборочно, то есть ВОЗ же разрешил использовать любые препараты, не зарегистрированные для лечения коронавируса. То есть были использованы препараты, которые серьёзнейшим образом влияли на организм для того, чтобы бороться с этой инфекцией. Сегодня есть зарегистрированные какие-то препараты, появляются в отдельных странах, и более ясной становится картина о патогенезе коронавируса, каким образом развивается вот эта вся клиническая картина, и человеку с этим начинает проще бороться. Помимо того, что медицина получает какие-то козыри в руки, помимо этого он сам приспосабливается к жизни, да, ну, то есть к жизни в популяции. Либо он прекратит, да, своё существование в этой популяции, убив, да, то есть он не заинтересован в том, чтобы снизить число. Если так заинтересован, это, конечно, громко сказано, вирус не является частью ни живой и ни неживой природы, кому как нравится, туда относим, да. Он просто размножается в клетках, но для того, чтобы размножаться, ему эти клетки нужны. Мне хочется, чтобы граждане с пониманием относились к тем ограничительным мерам, которые государству пришлось привнести. Это была вынужденная мера. Возможно, придётся продлить какие-то меры ещё. Знаем, что в целом это нелегко, люди ждут летнего сезона, но всё соизмеряется, всё как на весах. Одно — это здоровье человека, другое, ну, не буду распространяться, я думаю, всё понятно. Будем надеяться, что всё-таки мы справимся и с проблемами инфекционного характера, которые сегодня в мире, в стране в частности, и те цели и задачи, которые в целом у граждан Абхазии были поставлены, хотя бы частично на этот сезон, они смогут тоже их реализовать. Важно, чтобы люди не отчаивались. Другие страны в намного более худшем состоянии. Давайте возьмём только Кавказ, тот же Дагестан, та же Армения. У них достаточно сложная ситуация. У нас пока, как уже было сказано, относительно спокойная ситуация. Но это не значит, ещё раз повторюсь, что мы имеем право расслабляться. Граждане должны помогать медикам, здравоохранению сегодня для того, чтобы мы в целом справились с этой проблемой, справились достойно, с минимальными потерями. Ицәырҵыз ачымазара иахҟьаны аамҭала иаанкылоуп есыҽнытәи аусқәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи уи аинститутқәа рнапы злакыз аусқәа иахьынӡауа инарыгӡоит. Ақыҭанхамҩатә институт иаҵанакуа анхамҩақәеи адгьылқәеи рҿы ирааӡо аҵиаақәеи еихарҳауа ашәырхкқәеи маҷым. Лымкаала иаҳгозар, ахәша злыҵуа аҵиаақәа рааӡарҭаҿы алабораториақәа ҩба рҿы 17-ҩык аус руеит. Урҭ аҵиаақәа рааӡареи рхылаԥшреи анаҩсангьы иҟарҵоит анализқәа. Ари март, апрель, маи хымз дуӡӡа коронавирус ҳәа иҳарххо, иашоуп, иара иҟоуп, Аԥсынгьы ицәырҵит, ичмазаҩхаз ыҟоуп, иаазгаз ыҟоуп, ирхәышәтәыз ыҟоуп, ирымхәышәтәыз ыҟоуп. Уи ҳақьымцәа дара иахәаԥшып, ирбап, аха уи ҳнахәаԥшны, ҳазегь ҳшьапыла еилышьны аҩны ҳтәар, ҳақыҭанхамҩа ҳәа ҳахәамԥшыр, ҳхьаԥшны, акгьы ҟалаӡом, нас узааиуа ҳәагьы егьаанхаӡом. Ҳара иаҳԥырхагамхаӡеит, иара уи ачымазара игәарлан иҟаз, ҳауа цқьа ыҟан, иуԥырхагаӡам, уа зегьы иазгәаҳҭон, аидгылара ыҟамызт. Абра ҩыџьа-хҩык абри ижәбо аплощадь аҿы иқәгыланы иҭамӡаӡои, ус еицырур иабарԥырхагоу, ирԥырхагаӡам, ҳа иаҳԥырхагамхаӡеит ҳәа сҳәарц сҭахуп абри азыҳәан. Акы уи ҩба абри ҳахьҭагылоу иахьа ижәбо уара абри ахәша злыҵуа аҵиаақәа ахьарааӡо ауп. Ажәытә эфиромасличных культур ҳәа опытный участок ирымаз абри аԥышәартә участок абри акәын иҳамаз. Иахьа уажәраанӡагьы ус иааҳгоит. Ара ҵыԥх ҿыцны иалаҳгалаз акультурақәа ыҟоуп. Крымтәи, Крым иҟоуп абри аҩыза ҳа ҳинститут еиԥш иҭызҵаауа аинститут ақыҭанхамҩа акультурақәа, убырҭ иаҳзааргеит абраҟа аҵиаақәа еиуеиԥшым 40 рҟынӡа. Амиата ҳәа, нас, аҟәалмеҭ ҳәа ҳашьҭоуп ҳара, ԥсышәала иуҳәозар, усоуп ишыҟоу, 12-хк еиуеиԥшым, алаванда узколистный ҳәа изҿыз ҳзааргеит, егьи шалфеи ҳзааргеит, хсорт илаҵатәы, уахь иааргаанӡа ара иҳамаз, илмырӡӡакәан иаалгоит Лиусиа Ҭарԥҳа, напхгара зылҭо аотдел аҿы, абри ахәша злыҵуа аҵиаақәа рыхьчараҿы, рызырҳараҿы иҟоу, иахьа иҳамоуп, имырӡӡакәан иааҳгоит иахьа уажәраанӡагьы абазиликгьы, агерангьы. Аалыҵ алырхратәы алыҵуа иҟан Аԥсны анкьа зны. Ижәдыруеи, мышкы игьежьны иааир, иаҳмырӡырц азыҳәан иааҳгауеит иахьагьы, ажәла анҳархоит, егьи ачеренокқәа ҟаҳҵоит, иазҳарҳауеит, иҳааӡоит, имырӡкәан иааҳгауеит. Зегьы абиуџьет аҟны иҭатәоуп, уаҳа даҽа лшарак ҳаман ҳаҟаӡам. Ну, ари коронавирус ҟалеит ҳәа нас абиуџьет аулафахәы ршәоит, аулафахәы иршәо ҳаҽҭагӡаны инеиқәырҷаҷо абас ҳааиуеит. Ҳа ҳнапы ианыз, инаҳагӡашаз анагӡара ҳаҿуп, иацҳамҵазар иагҳмырхаӡеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу ақыҭанхамҩатә институт абаҳчаҿы ирааӡоит хкы рацәала ашәырҵлақәа реиҭаҳатәқәа. Иахьазы урҭ зегьы анапы рыдкылоуп, абаҳчаҿы уажәааны имҩаԥыргашаз аусқәа зегьы нарыгӡахьеит. Ари ақыҭанхамҩа аус ачымазарагь чымазароуп, аха хәыҷык ажәлар аршәеит, ҳаргьы ҳшәеит аиаша азыҳәан. Аԥхьаҵәҟьа ианааҳадыххыла ҳаазхәыцын, нас ажәлар зегьы-зегьы ирҳәо ҟаҳҵап ҳаргьы ҳҳәан, абра мчыбжьык ҳмааиӡеит аиашаз. Ҳмааиӡеит зысҳәо, аҿар ааҳамгаӡеит. Ҿар шәаангыл ҳҳәан, аҿар аанаҳкылеит. Ҳара ҳаауан, нас адиректор ихаҭыԥцәа ҳаауан, ҳцон, иҟоу ҳбон, нас ҳара мышкгьы ҳаанымгылаӡеит. Ҳҵиаақәа рышәҭымҭа зегь реиҳа рыԥшӡамҭа иқәлеит, иаанаҳмыжьӡеит, иаҳԥырхагахазгьы акагьы ыҟаӡам. Хәҭаз аусура инацҵаноуп ишыҟаҳҵаз, иагьежьны акәым. Ҳбаҳчақәа зегьы-зегь цқьаӡа, Знык аума, ҩынтә роума ари азыбӷьы каԥсо ашәырхқәа ҳхәышәтәит. Ацитрус макьана ҳаламгаӡац, ҳазыԥшуп. Егьырҭ аҵла шықәсқәа ирҿыԥшны иаҳгозар, ари аҳәынҭқар ипрограмма ҳанаҿыз ҳәа ҳанаҿыз усҟаны, ԥхьангьы исҳәеит, шықәсык, ҩышықәса, хышықәса ҳаҿын, 300, 400, 500 нызқь шьапы есшықәса иҟаҳҵон. Абри аҵыхәтәантәи ашықәсазы, 14-тәи ашықәс азыҳәан миллионк аҿы ҳҩеит. Аиҭаҳатә хкыс иҟаҳамҵаз ҳәа акагьы ыҟаӡам. Уажә иахьа ҳусқәа злаҟоу ала, аҿар абра иҳамоу, анаука усуцәа рнапала иҟарҵаз ауп иҟоу, дара рнапала иагьаадрыхит, иагьыдрашәеит, иагьгәылырхит, еихарҳаит. Иахьа иқашәқашәо игылоуп ҳпитомникқәа, абас 7 нызқь рҟынӡа ҳамоуп. Ацитрус егьыҟоуп, аҵәа ыҟоуп, аҳа ыҟоуп, абҳәаса ыҟоуп. Ну, иҳамоуп, афеихуа инаркны иҳамоуп. Ауаҩы дааҳадҵаалартә иҟоуп. Аҵарауаа иазгәарҭоит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳауагьы акыр аҽшаԥсахыз, аха уажәтәи ачымазара ашьҭахь азауадқәа русура ахьаанкыло азы аԥсабара еиҳа аҽарыцқьеит ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Аекологиатә институт аусзуҩцәа уи азгәарҭоит. Аинститут аҿы ишыжәдыруа еиԥш, уи аԥхьаҟатәи, аԥхьа ҳақәгыларақәа рҿгьы иазгәаҳҭахьан, астанциа шықәгылоу, аҳауа ҭызҵаауа астанциа, автоматикатә станциа. Уи аусура ишаҿу иаҿуп, ҳара аус зуа аҩны, иара убасгьы иара астанциа ахылаԥшра зызуа аҿар русура аанкылаӡамызт. Убри азы иҳамоуп иахьа абазатә здаҳулаша аҳауа ҭызҵаауа аданнықәа ҳазышьҭоу. Убри азы, нас, ари аҩны ҳахьыҟаз уи ҳара иаҳԥырхагамхаӡеит. Азҵаара ҳалацәажәозар, иара аҳауа аҭҵаара аганахьала. Егьыс, нас, атәанчара иҟоу урҭ русура аанкылан, аҩны иҟан. Аҿар аус аауан. Ачымазара ицәырҵыз, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа аҩны иҟоуп адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо аус зуа ауаа, абжьаратә бизнесгьы аанкылоуп, уи иаанагоит ааглыхратә наплакқәа русура аанкылоуп ҳәа, урҭ абри аԥсабара иаԥырхагоу ахимиатә елементқәа, нас изҟьашьуа аҳауа иҟоу рхыԥхьаӡара акырӡа имаҷхеит иахьаанкыло азыҳәан. Аԥсны ҳалацәажәозар, уи ааглыхратә наплакқәа ҳара иҳамаӡам, аха аҳауа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иаауаз акырӡа аԥырхага анаҭон, аҳауатә ԥхарра акырӡа иҳаракын, ишыжәдыруа еиԥш, 20 шықәса рыҩныҵҟа. Аха иахьа ҳара иаабоит акырӡа аҳауатә ԥхарра шылаҟәыз, амшынгьы акырӡа ицқьоуп. Ҳара агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит иара аҳауатә лашәақәа еилеиуа ахимиатә реилазаашьа, акырӡа рхыԥхьаӡара маҷуп, уи иаанагоит аԥхьаҟагьы аҳауатә лашәақәа рлеира рацәахоит ҳәа. Аӡынгьы, ишыжәдыруа еиԥш, асгьы маҷк иауит, аҵаақәа рацәан, аҳауа иаҳҳәар алшоит иҭышәынтәалоит ҳәа. Нас шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟьала аԥсабара аҽарыцқьартә аҭагылазаашьа аҳҭеит иахьазы. Аха даҽа ганкахьала уҳәозар, иара ачымазарагьы нас ауаҩы акырӡа агәынамӡарақәа изцәырнагоит, аха аҳақьымцәа рыбзоурала, рхеилак аусуреи абзоурала аԥхьаҟа нас иахәҭоу авакцина ԥшааны ауаа ирыцхраап ҳәа агәаанагара сымоуп. Уажәааигәа иҭыҵит афилологиатә наукақәа рдоктор, академик Валери Кәарҷиа иусумҭақәа реизга быжь-томкны. 70-тәи ашықәсқәа раахыс еизигахьаз, аус здиулахьаз, анаҩс хаз шәҟәны иҭыҵхьаз зегьы аизга иагәылалеит. Урҭ еихшоуп тематикала. Иааидкыланы зынӡа 500 рҟынӡа екземпляр ыҟоуп. Аусумҭақәа хархәага дууп абызшәеи, аҭоурыхи, аетнографиеи, агеографиеи уҳәа ҭызҵаауа рзы адагьы, аҵареиурҭақәа рырҵаҩцәеи астудентцәеи рзы. Уахатәи ҳдырраҭара далахәуп автор, афилологиатә наукақәа рдоктор, академик Валери Кәарҷиа. Актәи том абызшәа иазкуп, ҷыдала иуҳәозар, алексикологиа. Сара аҭоурых факультет ауп сзылгаз. Абызшәа мышкы сахысӡомызт аинститут аҿы. Аха убыс иҟалеит сыԥсҭазаараҿы, алексикологиа, абызшәа аганахьалоуп азащита раԥхьа акандидаттә диссертациа шаҟасҵаз. Услар, Марр, егьи ҳа ҳбызшәадырцәа русумҭақәа раԥхьа санстудентыз аинститут сҭалаанӡагьы. Сара стәала убыс алкаа ҟасҵеит, аҭоурых зҩырц зҭаху зны абызшәа бзианы идыруазароуп. Уи егьырҭ ахыҵхырҭақәа иҳәара аҭахума, усҟан ҽыԥныҳәа имамкәа, ииҭаху иҳәар азин иоуеит ҳәа сара стәала ус исыӡбеит. Убри аҟынтә аинститут аҭоурыхтә факультет саналга, снапы сыркит аматериалқәа, бызшәатә материалқәа реизгара. Аԥхьатәи акандидаттә диссертациа зласыхьчаз аусумҭа иабзоураны ашәҟәы ҭыҵит, абра иҟоуп, ари «Животноводческая пастушеская лексика в абхазском языке» ахьӡуп. Ҽхәарашәа иҟалоит, аха даара аҵарауаа ибзианы ирыдыркылаз шәҟәуп. Аҳәаанырцәынтәи аҳәарақәа ҟарҵон, шьҭуан, Дагестаноуп защита ахьыҟасҵаз. Уагьы абри отраслевая лексика ҳәа иашьҭоуп, азанааҭтә лексика. Абри ирҿыԥшны адиссертациа иабзоураны дара аҟәша аадыртит Дагестантәи аинститут аҿы. Изхысҳәаауа, ицәгьамзар ҟалап, сыздырам, ахҳәаақәа ицәгьамкәа иоуит. Уи инаԥшьны ара иҟоуп аԥстәы ааӡаратә лексика иадҳәало, иҟоуп аҵиаақәа рыхьӡқәа еизганы ажәар ҳасабла абас иҟаҵоуп, иҟоуп асоциалтә лексика, уи даара акраҵанакуеит аҭоурых азы. Изхысҳәаауа, абызшәа иаҵанакуа атемақәа абра иҟоуп, иара усгьы насгьы аетимологиатә згәаҭарақәа, ажәа аҭоурых ахылҵшьҭрагьы, зхысҳәаауа, абызшәа аганахьы, уи абызшәа азҵаара егьырҭ рҿгьы иныԥшуеит, аха ҷыдала абра абарҭ исҳәаз азы атемақәа абра иарбоуп. Егьи аҩбатәи том, уи иазкуп атопонимикеи аҳәаа зҵаарақәеи. 1978 шықәса азыҳәан абри ахҭыс дуқәа анаҟаз, усҟангьы азҵаара абри ҳажәлар иқәдыргылеит, акомиссиа еиҿкаан, 42 ҩык алоуп, алан, аҵарауаа, асовет апартиатә усзуҩцәа, аԥсуаа, ақырҭқәа, раион цыԥхьаӡа ахаҭарнакцәа, изхысҳәаауа, убысҟан ишыҟалаз сыздыруам, иаҟаразгьы-ҩызгьы аганахь ԥышәа дукгьы сымаӡамызт, аха секретарс абри акомиссиа амаӡаныҟәгаҩ сара сҟалеит, Шьакаиа аминистр еилазаахантәи ихаҭыԥуаҩ еиҳабыс Дарда. Убысҟан еиҟаҳҵаз аус, ҳазԥшыз архив материалқәа, араионқәа дасу ҳаҽҽаны, дасу ҳазмараз араионқәа, иҳадыз араионқәа рҿы аус ҳауан, аматериалқәа ԥыҭк еизаҳгеит, уи анапаҵаҩрада зегь ҟаҵаны иҟан, аха Қарҭаа ирмышьҭит. Изхысҳәаауа, убысҟан, убри ашьҭахьы иҭсыжьит «Ойконимы Абхазии» ҳәа ахьӡ захьӡу ашәҟәы. Абри ҩынтә иԥырҟеит, ианырԥсах, ажәытәӡа иахьӡыз, иарбоуп иахьарбааз, ианбарԥсахо, раԥхьатәи авариант иарбаныз, нас иарбаныз, абас ажәакала, убысҟан убри ашәҟәы ҭыҵит. Убри инаԥшьны, убри акәхеит сара сҟы зызбаз, ҳдиректор, ҳаҵарауаҩ ду Ӡиӡариа абри атопонимика уалагароуп ҳәа сикит. Избанзар, усҟан иактуалын, даара иактуалын. Изхысҳәаауа, официалла аинститут ахьӡала абри аус салагеит. Очамчыра араион атопонимиатә материалқәа ахьӡын раԥхьа абри аматериал еизганы иҟасҵаз, уигьы абра иҟоуп, абри ижәбоит. Аҩбатәи ахәҭагьы ыҟан, ара актәи ахәҭа, аҩбатәи ахәҭа аибашьра аан ибжьаӡит. Изхысҳәаауа, абарҭ ҩба абри ауп, аҩбатәи атом аҿы, нас исыӡбеит абри иаҟара џьабаа саргьы ԥыҭк адызбалеит, акомиссиагьы адырбалеит, аҳәаа абри аибга иазкны иҟаҳҵаз аматериалқәа, алкаақәа, иара архивтә материалқәа, Москватәи аиҳабыра рықәҵарақәа, абас нас хыџьара иушартә иҟоуп ахәҭала хазы-хазы иҟоу атемақәа. Егьырахь ахԥатәи атом, нас ижәдыруеит, уи Аԥсны атопонимика. 20 шықәса, 20 шықәса абри саҿын, абра 12 нызқь еиҳаны аҭыԥ хьӡқәа, 12 нызқь еиҳаны, са стәала, нас, џьара ибжьахақәаз хәыҷ-мыҷқәак аҟазар иабасҳәози, Мамзар ашьхеи агеи Аԥсны иааҵанакуа аҭыԥқәа зегьы иаҭаху ахҳәаа аҭаны, раион-раионла иахьыҟоу арбаны, иззааигәоу арбан ҭыԥ рбаны, дарбанзаалакгьы шәышықәса рышьҭахьгьы уаҩы ишьҭихыр, иахьа иҟоу шыҟоу, ахьыҟоу еилыркаартә иҟоуп. Ара, ҳәара аҭахума, ари ҳадгьыл абзшәоуп. Нхыҵ ҩызак, коллегак, абри са исыздырӡомызт, Всемирный атеистский комитет ҳәа иҟоуп. Убри аҟәша, Урыстәылатәи аҟәша, убрахь ишьҭит аконкурс ахь. Ахьтәы медал аиуит абри иреиӷьыз аусумҭақәа ҳәа иҟаз рахьынтә иалкааны, абжеиҳара аԥсышәала ауп аматериалқәа шыҟоу, егьи нас англыз бызшәала, аԥсышәала, урысшәала ахҳәаақәа иҟаҵоуп. Изхысҳәаа абри абас. Уи иазмырхакәа арагьы Аԥсны абри азыҳәан аҳәынҭқарратә премиа, Георги Васильевич-иԥа Ӡиӡариа ипремиа, абри Бзарунеи исанашьан. Аԥшьбатәи том, нас абриаҟара аматериал аниазга хәыҷ-хәыҷы еицымлози, егьиузи, ушьҭа ус исҭаххеит, историческая и современная топонимика ахьӡҵаны, аҭоурых, аетимологиа ацҵаны, аҭоурыхтә хҳәаақәа ацҵаны, ҳдоктортә диссертациа аҭас аиуит. Жәытәтәи иахьатәи Аԥсны аҳәаақәа ирызкны аброшиура хазы иҭыҵын, убригьы арахь иагәылоуп, иҵегьы аматериалқәа ыҟоуп, аха еиҳарак урҭ роуп. 10 шықәса раԥхьа салагеит абри Аԥсны аҭоурых са стәала аҩра. Даара имариаӡам усӡоуп, даара имариаӡам усуп. Ажәытәӡа инаркны 13-тәи ашәышықәсанӡа, 15 шықәса азыҳәаны абри ашәҟәы. Абри иҭыҵит. Ну, ҩымз-хымзгьы иаанымхеит ҳәа сыҟоуп, еимҵәаны иргеит, нас Нхыҵҟа исышьҭит, ҳашьцәа рҿы иахьӡуп «Из этнической истории абхазского, скобка, аԥсуа-абаза народа или о языке истории абхазов и абазин». Са стәала, сгәы иаанагоз, аматериалқәа ирҳәоз, ахьынӡарҳәоз, исылшоз ала, абри аус адулан абри ашәҟәы ҭыҵит, рецензиақәагьы ицәгьамкәа иҟоуп. Аха уажәы убри ахәбатәи атом ауп абра. Сгәы агәынамӡара сыманы, ажәбатәи ахы абри аԥсуа аҳра аҿиашьа. Ианбаҿиеи, ианбашьақәгылеи, дызусҭада Леон актәи, дызусҭада Леон аҩбатәи, нас Анаҟәаԥиатәи абри аибашьра Анаҟәаԥиатәи абааҿы арабцәеи аԥсуааи ақырҭқәагьы иналахәны, абри ианбаҟалеи, ииашоума абри ахҭыс? Ажәакала, абыржәы абри ашәҟәаҿы уагьы сгәаҵәымӷ алсхит сара стәала. Афбатәи 67 шықәса инаркны амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ицоз, сара сыла иаабоз, сызлахәыз, сҩызцәа злахәыз, абри исгәалашәо еизганы, аматериалқәа зегьы еизганы, ԥсышәала аԥхьа ахҳәаа ҟаҵан, нас урысшәала иҟоу аматериалқәа, нас дунеихаан аӡәгьы иимкьыԥхьыц абри аидгылараҿы, абри союз, блок Союз ҳәа еиҿаҳкааит. Уи ауп ҳара алхраҿгьы аиааира ҳзыргаз, анаҩсгьы Аԥсны иқәынхо абжеиҳарак ажәлар ҳадгыларатә иҟазҵаз, изхысҳәаауа, убри аматериалқәа зегьы, апротоколқәа, иҟаз зегьы убри са исыман, зегьы абри искьыԥхьит. Абжьбатәи, ну, иара сықәгыларақәа, аӡәыр изыҳәан арецензиақәа зҩыма, са сусумҭақәа рзыҳәан ирҩыма, аӡәы сирҽхәама, аӡәы сирџьама, ажәакала, ус иҟоу аматериалқәа зегьы абри иҟоуп. Нас ара апарламент аҿы ԥшьынтә депутат салырххьеит, аратәи сусурақәагьы ирыдҳәалоу аматериалқәа ыҟоуп, адемографиатә зҵаара, аҳәынҭқарратә бызшәа азҵаара, ашколқәа рызҵаара, егьи, нас, зегьы ҳазегьы ҳзыргәаҟуа азҵаарақәа рацәаны абра изку астатиақәа ыҟоуп. Нас фотографиатә биографиа ҳасабала аматериалқәа усушьа, уԥсҭазаара узырбаша, узырбо ҳәа исыԥхьаӡоз абра игәыласҵеит, сара сыԥсҭазаара акәым, иара Аԥсны хҭысқәа ицо, егьиуаз, ауаа хазынақәа ҳаман, аҩызцәа ҳаман, аиҳабацәа ҳаман, абас еизакны, ажәакала, еизганы абас уигьы абас иҟоуп. Сыздырам, наҟ ԥхьаҟа исзааӡо сыздырам, аха уажәазы арҭ шьҭа ишмыӡуа здыруеит. Исылшаз ахәыҷы абриоуп, сгәҭыхақәа зегьы сҳәазшәа сгәы иаанагоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳдырраҭара абри ала ихҳаркәшоит, анаҩстәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.